ang tabuk biye kelai tongo de ani family wo tongo ang de ani menai de ani ama an babu to keri kha orang sarong kita sing barabar bising sarang bae sing soli tong rawa hapano ne problem rong go bono rohna rong ke rang ro keri jara jara wa ko hani ya kara di ke chini kan tino an na sa lui tongo kamu go tangma la yo ko sen kan tino ro kono no sing kalai tongo jo bisa bisa raba do to mani obo ba yo ngai abun di sing ko sen wa ro go rilai tongo yo wei ni ma kalai jata sama ni belang kaham kate sini titia di sis ni hapang ram ba ham ma ya pharo te ma hakin ang sarai ma hakin sujung mani tinwar sama ni top shape na thang mangka te ma hakin ang za to sarai no bang ko nyum sungo berak so tai nang zanai phe zanai se wunyai borok bo kaham lamo ani bai ti brai to lo sama ni bagai ang belai kono khapang serangka te bo top shape na sobai ani khapang tep serangka gasung tabuk sin dolong bai nanya nai tongo final ke ang tabuk je final lo tang sa jamung manjang berakin kena todok or jamung na kisi sa da sabi kena non ke thang tong fano ani lama kerei ha sarai phwa in mo choro si bonju kon tong sai okara mang nom pokiti sarang ti fo hai ni jono ko naro sa bro hai ta ang khorsa teacher bong nam songo te obol log log yang resap tereng bong we sini sanam sungsa ka bo pas bo sorok na fru hepano belanya akar da sarai azaro bang sa kama kawo ngang sikirin thagan ke bo ki jaganyai gelai de khata hendri sagani jodi nang first ever second ever third jodi mjidi thaka rang rok phun mang kha bangke anga bo ani nu khungo kisa misa samung tang se ro songko kete ani ma bo belakin kosto kesano salo juma bono ya pernai te kisa misa no robos nam thani robo ang samung phun tap su jora ki bridal thanya lo to sobi ka ang kaham ke no samnane ang sergui dong tau sa kaham do khaiyai haifano ani sai to kurang kebangman tonggo sai mi dang su jora sobi पंद्रह को आऊंगा ये कहलाया 14 को आया ना 15 को तो तड़पा के मुझको तूने क्या पाया
Very well done, very well done. Belai ke kena totok kai rasa be kena rakha bukuk Shushmita. Takutnya buku